Ayun, nagpuros titi pang pakbot. Kabatiti. Ni halay hoy. Okay? Ya? Dari to yo. Terong. Na, bebe am. Bebe am ata sakti agpurusan. Oh, dato pay. Batiti. Baka makuam data ko na data pamusyan na. Magpurti. Bye. Oh, nagmayat ni kabatiti. Toy. Ni, tinak lam. Dutam. Yan. Ni, pay tarong oh. Iti pay oh tarong. Yun. Uy, wow. Sana all. Fresh. Tarong. Ayun, iti pay. Ha? Ay, ini dadapit to eh. Magpaiso oh. Naipit pay. Sana all ah. Naipit. Paano ba tanggalin ito? Naputid ah. Oops. Huwag kang mahulog. O yun. Pinutid ko lang ng takwa. Naipit. O. Bebem na itanta ko. Lumakal na pay. Tadye. Loy hoy. Kadbak ni Loy hoy nga ba nagpuros ti. Nateng.